Kerry. Comme, sur un rocher de l'île, loin des grèves, les yeux demi-perdus dans le soleil levant, j'abandonnais ma loque au tourbillon du vent et le séchoir mon cœur dans l'infini des rêves. Je vis surgir du fond, du profond de la mer, un porche en fleurs, des bois, une ombre de prairie. Et je pensais, c'est quelque idéal féerie, fille de l'eau menteuse et des esprits de l'air. Mais le bois s'allongea, puis une étroite allée se mit à serpenter au milieu des ajoncs. Avec ses hautes tours et ses 1000 donjons, m'apparut une ville noble et désolée. Tremblante, elle baignait son front dans la clarté, comme une veuve en deuil, encore désirable. On eût dit que je ne sais quoi d'irréparable s'était, un jour, appesanti sur la cité. Une herbe d'un vert pâle envahissait les rues. Les fontaines coulaient à peine, indolemment. La vie était muette en ce château dormant. Et la campagne, au loin, n'avait pas de charrue. Tant de logis d'amour, et pas un damoiseau. Tant de clochers bien ajourés, et pas un prêtre. Nul sourire de blonde à l'étroite fenêtre, pas même, sur la lande, un petit chant d'oiseaux. Et tout ce formidable et morne paysage oscillait doucement au remous du matin. Et j'aurais bien voulu cueillir un brin de thym sur cette terre à moitié morte et sans visage. Je disais, qu'est-ce là? Quels goujats sont venus saccager le jardin avec ses roses blanches? Quel enfant de tristesse est resté sous les branches? Qu'a-t-on fait de la belle émeraude au sein nu? Kerry, c'est l'impudique endormi, la ville aux yeux mauvais, dont on m'a tant parlé, la ville de Gralon et de Saint-Guenelé, tout est suante encore de sa vieille infamie. C'est là qu'on a craché sur le Dieu mort en croix, que le vin ruisselait sur les nappes rougies. C'est là qu'Aès la folle a mené ses orgies, qui faisaient frissonner jusqu'aux bêtes des bois. Tandis que le vieux roi, dans sa cellule close, épelle lentement l'évangile du jour, sa fille incomparable est au château d'amour, entre le serpent jaune et la mauvaise rose. Les 7 péchés mortels sont sortis de l'enfer, afin d'auréoler sa merveilleuse tête, et sa luxure fait comme un bruit de tempête, par une nuit épouvantable, sur la mer. Partout rire et cris, tonnerre de bombardes, ruffians sans pudeur, affreux musiciens. Qu'un pauvre se présente, on lui lâche les chiens. C'est l'or pris au bon Dieu qui fait chanter les bardes. La ronce croît au seuil des autels profanés. Les vieux saints désertés sanglotent en silence, tandis que recommence, encore et recommence, la ronde fourmillante et folle des damnés. Et le prince est venu qu'on attendait, tout rouge, avec la barbe étincelante et l'œil méchant, comme dans une auberge il entre, trébuchant, en ce palais, jadis royal, qui n'est qu'un bouge. Salut, garçon léger, fille du vieux Gralon. Vous croyez rire et votre ivresse est lamentable. Laissez-moi seulement m'asseoir à votre table. Avant qu'il soit longtemps, vous en apprendrez long. Connais-tu, par hasard, quelque nouveau blasphème? Suis-moi, bel étranger, et sois le bienvenu. Tout le mal, je le sais, rien ne m'est inconnu. Je suis pire que Dieu lui-même. Alors, je t'aime. Aès se pend au cou du sombre visiteur, et le bal de nouveau court,
pétille, flamboie. Les danseurs sont hideux, plus hideuse est leur joie. C'est à qui jettera sa bave au Créateur. Fille du flot pervers, dit le prince, ô ma douce, je veux séant t'offrir un divertissement. Il te plaira qu'on aille acquérir seulement, mais qui rire crucifix et croix, tant qu'il en pousse. 3 ribauds sont partis saccager les moutiers, 3 autres sont allés piller les sanctuaires. Ils volent tout, flambeaux, coffrets et reliquaires. Ils brisent tout, autels, tombes et bénitiers. Le canaille à ce jeu s'est assez diverti. Chacun rentre suant, les bras lourds de butin. Et voici qu'au milieu des hontes du festin, en son ciboire d'or brille la sainte hostie. Dès que le prince rouge a vu le corps de Dieu, « Joie à vous tous !» dit-il encore, « Gloire aux plus dignes !» Il rit, grince des dents, bave, écume, trépigne, et dans ses yeux maudits tourbillonne du feu. Il crache sur le pain consacré par le prêtre, l'écrase sous sa botte à grands coups de talon. Ceux de Kéry, parés de noirs étalons, bondissent dans l'orgie infâme autour du maître. Maudite soit la croix, maudit le Dieu vivant, et tous de se ruer sur la vaisselle sainte. Le calice adorable, ils y boivent sans crainte. La cendre des vieux saints, ils la jettent au vent. Et la danse reprend, nue, horrible, sauvage, les anneaux repliés comme un serpent qui fuit. Ce qui a vu son œil triste a fait pleurer la nuit, et l'ange de Bretagne a voilé son visage. Soudain, dans le ciel calme, un éclair a couru. Tout le palais chancelle et le tonnerre éclate. Il passe des feux verts, une flamme écarlate. Danseurs, danseuses, paladins ont disparu. Près d'Aès qui sourit que la foudre éclaire, le prince est resté seul, diaboliquement beau. Dieu, dit-il, nous devait ce merveilleux flambeau. Ne m'entends-je pas bien à le mettre en colère? Ô douce de mon âme, ô toi qui me rends fou, j'ai grand désir de voir la clé de vos écluses. Tu l'as sûrement. Las, mon amour, tu t'abuses. C'est le vieillard Gralon qui la porte à son cou. En sa chambre de moine, à cette heure, il repose. Comment faire? Vraiment, trembles-tu pour si peu? Et dans les yeux d'Aès, il met ses yeux de feu. Il baise sa main blanche et ses lèvres de rose. Gracieux comme un ange au clair du firmament, dans la vieillesse avec l'innocence a de charme, le roi dormait, le cœur dolent et tout en larmes. Quelqu'un dans la cellule est entré doucement. C'est la princesse de tout mal, que rien ne touche. Elle rit de celui qui peut l'aimer encore. Quand au cou de son père elle a pris la clé d'or, un éclair de triomphe illumine sa bouche. La mère, la grande mère, la mère qui bout, comme un dogue en fureur, elle a brisé sa chaîne, plus hurlante toujours sous le vent qui l'entraîne. De son suaire immense elle recouvre tout. Déjà plus de rivage, et le flot roule, roule, cri morne et long troupeau de cadavres le suit. On entend dans la nuit, interminable nuit, le bruit terrifiant des Kéry qui s'écroule. Alors Saint-Guenolé s'en va trouver le roi. Roi, lève-toi, car la grande écluse est ouverte. Lève-toi, si tu veux échapper à ta perte. La mort est à 2 pas, qui n'attend plus que toi. Je t'avais dit que Dieu vengerait son offense. À cheval, sauve-toi. Le moment est venu. Et Gralon, hors de lui, grelottant, presque nu, pleure et crie. Oh, ma pauvre ville sans défense. Tous deux partent sous les éclairs, au son des glas. Ils vont,
Ils vont vers le salut, vers la campagne. La voix terrible de la mer les accompagne. Il leur faut enjamber des morts à chaque pas. Et juste à la même heure, au milieu des décombres, de ces 1000 palais qui n'ont plus de vivants, à serrés à droite, à gauche, à tous les vents, belle en son désespoir, comme l'esprit des ombres. Plus léger qu'un blasphème, a fui la main félon. Elle erre dans la mort, sans même une suivante. 2 chevaux ont passé devant son épouvante. Vite, elle a reconnu le sein avec Gralon. Sauve-moi, père, père! Et sa voix ensorcelle, et son visage éclate en ses cheveux d'argent. Fuyons, dit Guenelé. Mais le père indulgent prend ce fille et l'assoit doucement sur la selle. Aussitôt la mer gronde et bondit sur leurs pas. Elle envoie en avant son haleine effroyable. Gralon, dit Guenelé, rejette à l'eau ce diable. Mais le père ne voit que l'enfant dans ses bras. Il réchauffe son corps glacé, sans un reproche, puisque ses vieilles mains ont pu la soulever. Il n'a plus qu'un désir et c'est de la sauver. La mer surgit, la mer grandit, la mer approche. Elle baigne déjà le pied blanc des chevaux. Elle hurle à la mort et réclame sa proie. Et le père, plein d'une amère et triste joie, berce l'enfant aux yeux de pervenche, au cœur faux. Les chevaux sont dans l'eau, la crinière est perdue. Ils sentent sur leur cou glisser un souffle froid qui hérisse leurs poils et les glace d'effroi. Ils hennissent lugubrement dans l'étendue. Et la mer monte encore d'un furieux galop. Elle vient de toucher les fuyards à l'épaule. C'est la fin. Guenelé prend son bâton de saule, se signe et frappe à Aise qui roule au premier flot. D'un brusque mouvement, toute la mer recule. Elle écrase Kéril, son linceul croulant. À l'horizon des bois se lève un jour sanglant, et cette aurore a des reflets de crépuscule. Gralon chevauche près du sein, l'œil égaré. Sa main tremble de peur et sa vieille âme souffre. Il a vu son enfant s'abîmer dans le gouffre. Il entendra toujours son cri désespéré. Mais voici qu'au sommet de la plus haute vague s'allume on ne sait quoi qui scintille en dansant. Au ras des flots s'égrène un rire éblouissant. Une forme surgit, délicieuse et vague. Désormais elle est fée, Aès au cœur de fer. Elle a changé de nom en changeant de fortune. Et c'est Marie Morgane qui chante au clair de lune, en peignant ses cheveux de blonde sur la mer. Je méditais, pensif, cette lugubre histoire, plaignait Kéry la grande dans son lourd châtiment. Quand se fit dans l'abîme un léger tournoiement, j'ai vu au fond de l'eau s'ouvrir un oratoire. Sur le seuil apparut un prêtre en cheveux blancs, les traits durs, droit encore en sa chape râpée. Il portait le Saint-Sacrement comme une épée. Et dans la cité morte, il s'en fut à pas lents. Un pâle enfant de cœur, en noir soutanelle, agitait devant lui la crécelle de bois. Sur cette terre ingrate, en ce pays sans voix, c'était comme un écho de la vie éternelle. Et tout, portes et murs, parut se balancer. Les palais oscillaient et soulevaient leurs dômes. Il en sortait, sans bruit, un peuple de fantômes qui sur le velours de la mer semblait glisser. Dragueurs, marins, pêcheurs, ouvriers de la terre, nobles et gens de rien, tous étaient confondus. Tous au même récif honteux s'étaient perdus, avaient du même coup sombré dans le mystère. Et la vague passa 20 fois et repassa,
Une lueur brilla, qui ne fit qu'apparaître, en un frisson d'angoisse. À la suite du prêtre, une procession sinistre s'avança. Au premier rang flottaient d'innombrables bannières, où de très vieux martyrs montraient leurs poings sanglants. Les vierges qui suivaient avaient les yeux dolents, ces yeux sans espoir qu'on voit aux prisonnières. Sans Cloarec, le front rasé, venait après, chacun jetant sa plainte, égrenant son rosaire, puis 4 matelots, vrais piliers de misère, qui portaient un navire avec tous ses agrès. Ce qui venait ensuite effrayait comme un rêve. Tant de seins convulsés, de Christ noyés de pleurs, tant d'images de la Vierge des 7 douleurs, le cœur agonisant sous le tranchant du glaive. Et derrière, une foule étrange, aux cheveux longs, qui toujours grossissait dans un bruit d'avalanche, hommes aux bragoubras, femmes en coiffe blanche, avec leurs châles noirs traînant sur les talons. Et les vagues grondaient, et des larmes amères ruisselaient à longs flots de tous ces pauvres yeux. Les jeunes gens pleuraient sur l'épaule des vieux, les enfants sanglotaient aux jupes de leur mère. Du plus haut des bœufs froids, tout à coup s'envola une mélancolique éclair-sonnerie, comme au jour de Noël ou de Pâques fleuries, toutes les cloches chantent à la fois. Mais ce chant qui mourait en tintements funèbres n'était pas l'hymne heureux d'un monde jeune et beau. On eût dit que ces voix qui sortaient du tombeau célébraient tour à tour le fils de ténèbres. La triste foule était tombée à 2 genoux. Quelques-uns défaillaient sous la houle marine, d'autres en furieux se frappaient la poitrine, et tous criaient « Seigneur, ayez pitié de nous !» Oh Dieu, mon Dieu, Maître du ciel et de la terre, qui soulevait la mer immense et la calmait, Jésus mort sur la croix pour nous avoir aimés, quand visiterez-vous la maison solitaire? Nous avons tout jeté dans le gouffre écumant, la fleur de notre corps et la foi de notre âme. Nous avons jusqu'au bout suivi la route infâme. Seigneur, vous le savez, nous souffrons justement. La luxure nous a noyés dans son abîme. L'orgueil a pris nos cœurs et les a desséchés. Nous ne pouvons porter le poids de nos péchés. Et toujours devant nous resplendit l'ancien crime. Ah, affreux souvenir qui hurle, il nous poursuit. Ah, est-ce le prince avec son rouge sortilège, les blasphèmes sans nom, l'inouï sacrilège, par qui flamboie encore l'épouvantable nuit. Misérable vermine, insensés que nous sommes, si nous souffrons, mon Dieu, nous l'avons mérité, mais vous êtes aussi l'éternelle bonté, et vous avez pleuré sur le malheur des hommes. Ô source de miséricorde, ô Dieu clément, avons-nous donc commis le mal irréparable? Ne verrons-nous jamais votre face adorable? Languirons-nous toujours, privés du sacrement? Et cette humble prière et ce cri d'agonie, vers le ciel implacable essayait de monter. Un invisible vent semblait les balloter. Ils roulaient, au hasard, dans la vague infinie. Sur les eaux se levait un parterre enchanté, où des lys de lumière étoilaient chaque branche. L'étincelant miroir de la mer toute blanche réfléchissait, tranquille et pur, l'immensité. À la pointe des flots, au loin, se fit entendre une musique étrange et qui serrait le cœur. C'était comme un long rire au caprice moqueur, comme un appel d'amour idéalement tendre. L'impossible horizon s'illumina soudain. Le soleil balaya ce qui restait de brume. Je vis un corps suave et ruisselant d'écume grandir parmi les fleurs du féerique jardin. Ah, ce torse éclatant d'immortelle statue, ce visage adorable et pétri de clarté, ces jeunes seins, plus frais que la rose d'été, je reconnus Marie Morgan, celle qui tue. Distraite, elle peignait ses cheveux merveilleux, qui, légers, s'envolaient sur l'océan farouche.
Toute la volupté frétillait sur sa bouche. Tout l'infini du mal éclatait dans ses yeux. Elle chantait, la fée implacablement blonde, la perte inévitable et l'impossible amour. Et sa voix douloureuse et folle tour à tour, sa voix d'argent semblait venir d'un autre monde. Parfois elle priait délicieusement. On eût dit une lente et subtile caresse. Puis elle commandait durement, en maîtresse, et bientôt s'éplorait comme une âme en tourment. Mais diabolique ou tendre, amoureux ou terrible, ce chant, comme une vague immense, emportait tout. Il vous aspirait l'âme et le cœur d'un seul coup. Son appel vers la mort était irrésistible. Et damnés de là-bas l'avaient-ils entendu? Sans doute, car leur cri m'arrivait plus sauvage. Une clameur montait de la mer sans rivage. Est-ce l'horrible Aès qui m'a perdu? Elle revient, l'infâme, avec son maléfice. Le venin fume encore au long croc du serpent. Va-t-il donc retomber, le cœur qui se repent? Seigneur, épargnez-nous l'horreur de ce calice. L'ostensoir un instant s'éleva dans la nuit. J'entendis l'oraison qui préserve des charmes. Il passa, frénétique, un ouragan de larmes. Le vent souffla du large et tout s'évanouit. Oh joie! Ils avaient fui, les yeux de la sirène. L'infini de l'azur scintillait au lointain. Les flots cabrés, pareils aux chevaux du matin, disaient le noble orgueil de la mer souveraine. Mais dans cet or du jour et cet enchantement, quelque chose pleurait encore sur l'eau tremblante. C'était le morne adieu de la cité dolente, les cloches de Kyrie qui sonnaient tristement. Sonnait, cloche de deuil, dans l'eau mélancolique, entre l'algue marine et le noir goémon, aux pauvres voix qu'avait fait taire le démon, élevez jusqu'à Dieu votre ardente supplique. Et toi, ville engloutie aux lueurs de l'éclair, réjouis-toi, Kyrie, et fais ta pénitence. Espère, le Seigneur bénira ta constance, et tu refleuriras aux roses de la mer. Ah, je suis comme toi, la ville abandonnée, où l'herbe pousse autour des croix, qui meurt sans bruit, celle qui de l'abîme, où nul astre ne luit, crie en pleurant, quand donc saurais-je pardonner? À l'heure où le soleil s'abaisse à l'horizon, elle a senti passer l'aile du mauvais ange. Quel souffle d'au-delà balayera cette fange? Qui saura retrouver les clés de la prison? La chapelle en plein bois, l'église de l'aurore, qui vit mon innocence et reçut mes aveux. L'église de mon âme a-t-elle éteint ses feux? L'angélus du printemps chantera-t-il encore? Hélas, tant de faiblesse lâche et de rancœur. Ils sont loin, les matins dorés de la colombe, et j'entends, plein d'effroi quand la lourde nuit tombe, Marie Morgane chanter sur la mer de mon cœur.